Itu penonton, kalian tidak diasuransikan. Kalau ada apa-apa, mati percuma. Akan waktu injury time 2 menit, babak pertama. Selesai suntulan bagi kedua tim di babak pertama, saudara. Dengan tensi tinggi, Persiga memberikan